Karbi district aphan Bharat adang pialong nong me kapachethang pidun Bang Throksi nong ekelong tunatum pini Delhi rong supi pen Guwahati rong supian kewang japhan nang bartanglo. Uttarakhand Dehradun 5 stars the Emerald Grand Polong kedam tang prinipai kora Throksi ni pen inkora ner kep ani an kapadopon All India Seikokai Karate long nijang Karbi district penta Bang Throksi tun chepate dunlo. Lasong bong pen Bang Throksi tum ki chepahai dun TC nong e chepalong dun pen Karbi district aphan amahang pakra pidunlo. Nong e chepalong dun atuma men laki Chayanika Puma arta Chriser cap gold medalist kata senior Bivindro Khorai arta Crazy gold medalist Kumite sub junior Arun Mother arta Crazy silver medalist Kumite sub junior Dashisha Maslai arta Crazy silver medalist Kumite sub junior Torali Kholar arta cricket home bronze medal sub junior Sondrointi arta inkorapni bronze medal senior kumite Lapen Morigaon pen Ratul Pormuka arta inkorapho bronze medal senior atun heno Birta kirib dumlong atengke alang litung pini Delhi rong sopi an pale dunsi ajo porphaisir kemalong Brahmaputra mela train pen wangsi Reni phai thom kebra si ani kangsam porphai ke thom rachiti malom Guwahati an nangle ringtilo News report Karbi Live.